Cúpla focal Gaeilge. Quelques mots en français. Gaeilge. Français. Dia dhuit. Bonjour. Slán leat. Au revoir. Go raibh maith agat. Merci. Tá fáilte romhat. De rien. Fáilte. Bienvenue. Fáilte go hÉirinn. Bienvenue en Irlande. Gabh mo leithscéal. Excusez-moi. Tá brón orm. Je suis désolé. Cad is ainm duit? Comment vous appelez-vous? Tá áthas orm bualadh leat. Enchanté de faire votre connaissance. Conas tá tú? Comment ça va? Tá mé go maith, go raibh maith agat. Très bien, merci. Sláinte. Santé! Cé as thú? D'où venez-vous? Cén tír as a dtagann tú? De quel pays venez-vous? Ar mhaith leat Gaeilge a fhoghlaim? Voulez-vous apprendre le gaélique? 'Sí an Ghaeilge teanga dhúchais na hÉireann. L'irlandais est la langue maternelle de l'Irlande. Níl aon Béarla agam. Je ne parle pas l'anglais. Go raibh maith agat as ucht cuidiú liom. Merci beaucoup pour votre aide. À tout à l'heure. Slán go fóill!